우메스, 아이씨 함 뒤르고. 아이 तसिंगना 하요 너. 하요. 따싱나 하요 봐. 애께수 서로이. 바이. 난 세동 모르시네. 티 하이다 해 바이. रब भी खेल है खेले रोज लगावे मेले कहंदा कुछ ना बदला 너 이제 얌얌이 기타를 야로이 가이드노 너 하이엔 뼈게나 야로이 자 의자 투어가 Hey, namang tu dene, momo inner ka lin ki khang. Aje yum amada hekting view. Nupa amana rapist oidaba yum panglamar. 에이 지디 부야래네 Hey, lupi na kay khang ya. Kani na opa sa ke. 아들의 싱악더니 비에마 너희 소에게 러와이 름지네 띠에 아이 셀리 비론지 오르바 요 아이 낭무 마색 아무나 강해 낭나 셀리바 아와이 비졸더 얌추나 홍도 나트라버디 낭이 이제 감 솔로페 Mahitam ni na naman napatay sa laro ni na. Ado ka noy na sila. Street dog sa atin na. Noy kung magkaya sila. Mahitam ni ba sing noy dyan dahil na. Ni na tinangang na halin na. 헤드비 포함 사가노 난 나서 오늘 강해 미호신이 다냐 Ito ba na? 마카르디테이 Makradi toy na takal. Kaino hai si ba? 마이 싱크라 또이는 테이 ay nang buta siya nusiran ay nang buta siya nusiran ay nang nusiran ay nang nusiran Ako niyam na pati. Ako'y muna maging matagda. Iyo na hindi ay pasi. Tangkaw ko na. Iyo na bawa. Iyo. ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯖꯤꯄꯦ ꯄꯥꯏꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯕ꯭ꯂꯨꯇꯨꯠꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯀꯥꯞꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯣꯅꯦꯁꯟ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯆꯠꯆꯔꯤ 가리드 값을로버 ꯕ꯭ꯂꯨꯇꯨꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ 나코이 쿠나이스기 유미니 Since your behavior 마탕 탱나르드네 I will be dangerous Okay Koy titale hay dramaduda ain hero check chaja khibaki wani. masi yamna yangmingdre Hey, Chokibia. Hey, Katiba. Ay, basi. Ay. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am. I just want you. Maruk mapang tinaraga thajaba hatpa. Number 1. Makok tuda layay jina piba. Number 2. 마삼도 구당네 이해다가 까티는 저럼 깎아
Hello. ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯜ ꯐꯨꯜꯅꯦ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯜ ꯐꯨꯜ. Damn it. ꯀꯥꯏꯅꯔꯕꯣ? ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯅꯒꯟꯕ ꯁꯛꯇꯥ ꯆꯪꯉꯤꯅꯦ. ꯀꯥꯏꯅꯅꯤꯅꯦ. ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯀꯣꯏꯍꯜꯂꯔꯣꯏ. ꯑꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯪ ꯀꯣꯏꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯕ. ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ. ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏ ꯀꯣꯏꯖꯔꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. 하늘 타서수 하이저가니 능기 통나오던 안디나봐 ꯑꯩ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯍꯧꯕ ꯐꯤꯁꯤꯗꯤꯀꯣ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯨꯔꯥꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯁ ꯀꯌꯥ ꯐꯖ 하이레랑 색해비오 까리 꼭제노 까리 꼭제노 미네 피로한 문 크라바수 ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏ ꯂꯤꯂꯥꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤ ꯈꯨꯡꯒꯥꯎ ꯋꯥꯏꯔ ꯋꯥꯏꯔ ꯊꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯀꯣ ꯅꯪ ꯈꯨꯡꯒꯥꯎꯒ ꯆꯣꯜꯂꯦ ꯃꯌꯨꯡ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂ ꯃꯥꯅꯦ ꯆꯣꯜꯂꯦ ꯃꯌꯨꯡ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂ ꯃꯥꯅꯦ ꯅꯪꯀꯣ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯔꯨ ꯅꯪꯀꯣ ꯅꯪ ꯈꯤꯡꯕ ꯅꯪꯀꯣ ꯚꯥꯏ ꯈꯤꯡꯕ ꯅꯪꯀꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯊꯦꯡꯉꯖꯥꯠꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎꯁꯤ ꯂꯣꯏ ꯆꯣꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯨ ꯁꯥꯔꯝꯃꯣꯏ